En Camarga, tant coma en Provença tota, l'eiretatge dau marqués Folcòt de Baroncelli es totjorn mantengut. Intellectuau provençau, figura bèla dau Felibritge, portèt pèira a l'edifici de tradicion e valor que defendava emé conviccion. Lo Palais dau Roure, ostau de familha onte visquèt lo marqués, organiza una mòstra per li 150 ans de sa naissença. Descurbètz nòste reportatge a l'ocasion de l'inauguracion dau cicle Folcòt de Baroncelli, Le poème d'une vie. E amb aquò, de tròç de Roge en mon còr, una pèça radiofonica sus li correspondéncias de Baroncelli, concebuda per Isabelle Vidal e difusada au Palais dau Roure dins lo meme temps que la mòstra. Je te confie la Camargue, Folco. Défends-la, me dit Mistral, le maître de Malhana. Una chorma de gardians emb a sa tèsta lo marqués de Baroncelli. E rèsta un pauc a Bèlacòta, lo castèu de Bèlacòta qu'es a Boiarga, Boiarga pròche Nimes, e i a de corsa de buòus a Boiarga, e Folco tot pichotet vesiá li gardians qu'amenavan li buòus, li cavalas tanben per faire lo depicatge dau blat, e èra fascinat per aqueli bèstias, e a descurbit après la Camarga, emé sa grand quand l'amenava i Santas per li vacanças. J'ai voué ma vie à un idéal, la Provence. Et je n'ai embrassé mon métier que pour mieux servir cet idéal, pour me trouver plus près du peuple provençal, pour mieux arriver jusqu'à son cœur, et pour mieux l'aider à sauver son passé de gloire, sa langue et ses coutumes. C'est vous dire que je ne puis considérer ma profession comme une affaire, dans le vrai sens du mot. Il faut qu'une fois ma vie gagnée, le surplus de mon énergie, de mon travail et de celui de mes taureaux et de mes chevaux passe à la propagande provençale. Folco de Baroncelli, quand es anat i Santas, qu'a tot laissat per anar i Santas, aviá quand même una idèia darrièra la tèsta, per rauborar un pauc la cultura camarguenca, provençala, subretot provençala, per sauvar tanben la lenga, li tradicions, bon, tot aquò que se perdián un pauc en aquela epòca. E la Nacion Gardiana, per eu, fuguèt un instrument per desvolopar un pauc la partida di chivaliers. S'es un pauc servit de gardian per faire de chivaliers qu'aparan aquela cultura. Donc, dins la Nacion Gardiana, i a de chivaliers a chivau, donc, per aparar un pauc, son un pauc li gardians de la cultura, li gardians di buòus, es per aquò que li buòus son tras qu'importants dins aquela istòria, e tanben li gardians qu'aparan un pauc, que gardan li buòus, mas tanben la cultura provençala e camarguenca. Lo liam es tanben quand même la lenga, e a travèrs la lenga, lo Felibritge. Fau pas oblidar qu'en Avinhon, quand èra estudiant, Folco de Baroncelli a rescontrat toti li felibres d'en aquela epòca, qu'èran de famós escrivans, poètas, e eu tanben èra escrivan e poèta, donc èra interessat per aqueli chorma de personatges, e aqueli rescontres fuguèron determinants dins sa vida. E quand es partit en Camarga, es partit emé tota aquela cultura dins la saqueta per la desvolopar en Camarga, onte mai fòrça intellectuals son anats, di pintres, tanben di poètas, après lo cinèma, son anats au Mas de la Marée, en Camarga, i Santas, descurbir un pauc tota aquela natura sauvatge, onte tanben i aviá de cultura. Mon fraire roge, canto, ferotge, es un cant de mòrt. Mon fraire indomptable a lo pitre fòrt, roge ei mon còr, ai, roge ei mon còr. En Camarga, Baroncelli a laissat un imatge, de segur, mai tanben de causas un pauc mai materialas, coma, ben, i a son tombèu en Camarga, es un tombèu public que pòu anar visitar, se reculhir, bon, es una causa importanta. mai tanben lo Musèu Baroncelli, tot aquò, la crotz de Camarga, bon, tot aquò son de causas materialas que pòdon tocar. Mai tanben l'imatge son, ben, li buòus, la manada, lo sang baroncelien, lo sang que i dison baroncelien dins totes li grandas manadas de vuei, lo costume dau gardian, lo personatge dau gardian qu'es ara respectat per lo vièsti, lo comportament, li chivaus tanben, li chivaus blancs, la raça de chivaus Camarga, de buòus, tot aquò de simbòls, mai tanben de tradicion, li jorns de gardian, tot aquò fa que podèm pas oblidar lo marqués en Camarga, es pas possible. Lo sang baroncelien, es a dire que a l'epòca de Baroncelli, quand a creat sa manada, i aviá solament tres o quatre manadas camarguencas, perque quand a comprat li buòus, èra crosat emé dau sang espanhòu. Donc, eu a fach, emé d'autres, emé tres o quatre autres, a fach la chausida de revenir au sang pur camarguenc, e, bon, pauc a cha pauc, i es arrivat, e lo sang vertadièrament camarguenc, que se ditz baroncelien, ben, en jusqu'a vuei, se transmés dins toti li manadas, practicament, li grandas manadas de Camarga. En fait, je fais des recherches autour du marquis de Joey Aman et de Jacob White Eyes depuis 2012. On a fait déjà des premières propositions en présentant les westerns camarguais. Et là, c'est la deuxième proposition que nous faisons, cette pièce radiophonique, Rouge est mon cœur. Aquí i aviá Còr de Fèrre, un òme magnific. Il y avait là Queue de Fer, un homme magnifique. Malgré ses 75 ans, il saute encore comme un chat sur son cheval, lui qui a fait toutes les guerres indiennes. Il lutta en effet comme un lion pour défendre sa race, gagnant ainsi une grande renommée et scalpant plus de visages pâles que ce qu'il y a de taureaux dans toute la Camargue. Alòrs, vuei, la Camarga, sensa tot aqueu travalh, aqueu ideau, aqueu investissament d'aquel òme, bon, existariá tanben, de segur, mai sariá belèu mens valorizada. Es verai que ieu que travalhe i Sant, vese ben que quand i a d'abrivadas, de bandidas, de jorns de gardian, li toristas, bon, son tras qu'urós perque pensan vertadièrament veire la vertadièra cultura camarguenca, li gardians, e pièi li buòus e li chivaus son totjorn fascinants per aqueli torisme. Siáu una Sant-Romierenca, una Sant-Romierenca vertadièra, e a Sant-Romier es un pauc lo còr de la Provença. E es ensin que ai conegut, ai fait la coneissença de l'òbra de Baroncelli. Ieu que coneisse li descendants de Baroncelli, pòde afirmar qu'i a una granda imatge de son aïeu, de si devancier, e que vòle continuar son travalh. Lo marqués èra un avantgardista e a laissat de piadas importantas dins tot lo país. Èra un òme, subretot, coratjós, dubèrt, qu'a creat la Nacion Gardiana, a donat li premieras piadas per li femnas e li gents de Bovin e de tradicion. E ara a encòra la Nacion Gardiana que continua l'òbra dau marqués. C'est le passé, c'est le présent, c'est le futur, c'est la transmission. Et il y a notamment la nature et tout ça. Et il a voulu préserver cette Camargue en créant le parc naturel de Camargue. Il est parmi les premiers à avoir eu cette idée dès les années 1920. Lo marqués èra un cavalièr que se pòu pas descriure, mas l'ai vist, aviá 8 ans, quora veniá au Ròse per faire beure si cavals, perque ma maire e mon paire avián un maset au bòrd dau Ròne, que ara es au fons e es au mitan. E lo marqués veniá lo ser dau Simbèu per faire beure si cavals. E aviá un pauc paur, aviá èra pas gaire coratjosa, e entendiá de lòng li cascavèus de Ròse que veniá beure au Ròse. Coneissètz la fotografia dau marqués que parla a Madame d'Ademar? Bon, èra coma aquò. Aviá totjorn lo biais de se metre pròche de vos, mé son chivau, èra tan gent, vaquí. I a fòrça gent que son a la seguida dau marqués. E coma l'ai a far, perque lo marqués aviá una aura, cadun lo badava e voliá li agradar. Es per aquò que fòrça gent an seguit sa dralha. Autor de lenga d'òc, mainatgier, aparaire de cultura minoritari, avantgardista, òme generós, fargaire de la Camarga dau siècle XX, Folcòt de Baroncelli marquèt lo país coma lo fèrre sus un vedèu, e l'impacte de son percors e sis engatjaments es entre autres vesible a la mòstra Le poème d'une vie, que s'acaba en junh de 2020. Leitura, projeccion de filme, difusion d'un docuficcion sonòr, vesita teatralizada e guidada, presentacion e venda de libres a l'entorn de Baroncelli, conferéncias divèrsas, pausa d'una placa commemorativa, un molon d'activitats son prepausadas au Palais dau Roure, long dau cicle consacrat au marqués.